Mālō e tau maʻu e efiafi ni pea mālō mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku kei fai ki heʻetau moʻui, tau aʻusia mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Vaeuaʻanga mālie ʻo e uike. ʻE toki kamata pē ʻetau lotu Pulelulu ʻi he 6:30. Ka ʻi he miniti ʻe 9 ko eni, ʻoku ou loto ke, ko moutolu ko ē kuo mou ʻosi fanongo mai, te u talatalanoa atu ʻi he efiafi ni he tohi ko ē ʻa Saame 42. Pea ʻoku ou loto ke kamata ʻaki e faingamālie he efiafi ni haʻaku lau atu ʻa e konga tohi ko ē ʻa Saame 42, foʻi veesi ʻe 11. Pea ke fanongo ai pē he toki taimi ko ē ʻe kamata ai ʻetau polokalama lotu, te u lave ʻi he fakamamafa he veesi 5, pea mo e veesi 11. Ka ko Saame 42 ʻoku pehē ni hono lau. ʻOku hangē ko e holi ʻa e hainite ki he ngaahi tafenga vai, ʻoku pehē ʻa e holi ʻa hoku laumālie kiate koe, ʻe ʻOtua. ʻOku holi hoku laumālie ki he ʻOtua, ki he ʻOtua moʻui. Te u hoko ʻafē ʻo fakahā au ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua? Ko ʻeku meʻakai ʻi he ʻaho mo e pō ʻa hoku ngaahi loʻimata, lolotonga ʻoku nau pehē mai, pehē maʻu ai pē kiate au, Ko fē ho ʻOtua? ʻI heʻeku manatu ki he ngaahi meʻa ni, ʻoku ou lilingi hoku laumālie ʻiate koe. ʻOku ou lilingi hoku laumālie ʻiate au, he naʻa ku faʻa ʻalu mo e tokolahi, naʻa ku ʻalu mo kinautolu ki he fale ʻo e ʻOtua, ʻi he leʻo ʻo e fiefia mo e fakafetaʻi, mo e tokolahi naʻe tauhi ʻa e ʻaho tapu. Ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo, ʻe hoku laumālie? Pea ko e hā kuo ke mavaeua, moveuveu ai ʻi loto ʻiate au? Ke ke ʻamanaki lelei ki he ʻOtua, he ko e moʻoni te u fakafetaʻi kiate ia ʻi he ngaahi fakamoʻui ʻo hono fofonga. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku mapelu ki lalo hoku laumālie ʻi loto ʻiate au. Ko ia te u manatu ai kiate koe mei he fonua ʻo Soatani, pea mo Heamoni mo e moʻunga siʻi ko Maisa. ʻOku ui ʻa e loloto ki he loloto ʻi he longoaʻa ʻo hono ngaahi ʻahiohio. ʻAhiohio vai ʻoku laumakiʻi au ʻe hoʻo ngaahi peau kotoa pē mo hoʻo ngaahi ngalu. Ka ko e moʻoni ʻe fekau mai ʻe Sihova ʻene ʻaloʻofa ʻi he ʻaho, pea ʻiate au ʻene hiva ʻi he poʻuli, mo ʻeku lotu ki he ʻOtua ʻo ʻeku moʻui. Te u pehē ki he ʻOtua ko hoku makatuʻu, Ko e hā kuo ke fakangaloʻi ai au? Ko e hā ʻoku ou ʻalu mamahi ai pē ʻi he taʻomia ʻe he fili? Ko e manuki ʻa hoku ngaahi fili, ʻoku hangē ko e heletā kuo uhu ki hoku ngaahi hui, ʻi heʻenau pehē mai kiate au ʻi he ʻaho kotoa pē, Ko fē ho ʻOtua? Veesi 11. Ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo, ʻe hoku laumālie? Pea ko e hā ʻoku ke maveuveu ai ʻi loto ʻiate au? Ke ke ʻamanaki lelei ki he ʻOtua, he ko e moʻoni te u fakafetaʻi kiate ia, ʻa ia ko e fakamoʻui ʻo hoku mata mo hoku ʻOtua. ʻI he 6:30 ʻe kamata ai ʻetau prayer meeting pe ko ʻetau lotu, ka ʻoku ou lau ko e tāpuaki mo e kiʻi faingamālie ko eni ke tau vahevahe ai ʻa e potu tohi te u talatalanoa atu ki ai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou tauange pē naʻa ke meʻa lelei mai ki he fakakaukau. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻe fakamamafa ʻeku talanoa he efiafi ni ʻi he veesi 5, mo e veesi 11 ʻo e Saame 42. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ki he fakakaukau ʻo e efiafi ni, ke ne hanga ʻo hikiʻi hake ʻetau moʻui ki ha tuʻunga ʻoku tau ʻilo ʻoku haʻu mei fē ʻa hotau tokoni. Naʻá ku nofo pē ʻo fakakaukauʻi e pōpoaki ʻo e efiafi ni peá u pehē pē, mahalo pē ʻoku sai pē ke u faʻu ha foʻi malanga pē kiate au mo e tuʻunga ko ē ʻoku ou ʻi ai he taimi faingataʻa ko eni. Pea ko ʻeku fakakaukau ia, kapau te u malanga pē kiate au, ʻoku ou tui pē, mahalo pē ko hoku fāmili, mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi he tuʻunga tatau mo au, kuo ngalingali taʻomia he faingataʻa. Pea ʻoku ke fā holo, fā ki hē mo ē, ke maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie. Pea makatuʻunga mei ai ʻa e fakakaukau ke u talanoa ʻi he 12 e ngaahi Saame. Pea ko ʻeku lotu ia mo fakatauange ʻe hoko ko ha tāpuaki kiate kitautolu fakafoʻituitui. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki atu pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa takua atu pē mei he ope. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e efiafi ni ke fakaaʻu atu ʻa e talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni ʻi he houalotu angamaheni ʻa e Siasi ʻAhofitu, pe ko e houalotu vaeuaʻanga mālie ʻo e uike. Efiafi ni, ʻoku ou lau ko e tāpuaki moʻoni kiate au ʻa e faingamālie ʻoku ou maʻu ke u vahevahe mo kimoutolu e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻi heʻene pehē, ko fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai pē mei ai, ko ʻeku lotu ia ʻe alasi koe ʻe he Laumālie, hangē ko ʻene tongia ʻa hoku loto, koeʻuhi ko e folofola te tau vahevahe ʻi he efiafi ni. Fē pē feituʻu ʻoku ke meʻa mai pē mei ai, talanoa muʻa ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakatotoka e folofola ʻo e efiafi ni ʻi ho loto, pea hoko ʻa e folofola ko ia ko ha tāpuaki, hoko ko ha fakafiemālie, hoko ko ha fakanonga lolotonga ʻetau pilikimi ʻi he fononga ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ʻoatu e fakaafe ke mou kātaki pē ʻo kuikui mei he feituʻu ʻoku mou ʻi ai, kau taki muʻa ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻikai ke fie tūkua ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō he efiafi ni. He mau ʻilo pau ʻoku ʻikai te ke tule pe te ke mohe ʻi homau tokangaekina. Pea neongo pē ʻo hangē he taimi lahi ʻemau fakakaukau kuo lōmekina kimautolu he ngaahi faingataʻa, ka kuo hoko e ngaahi faingataʻa ko ia ke ne langaʻi ʻemau moʻui ʻo mau fakatokangaʻi ʻa ʻemau tākaua pea mo e ʻAfiona. Laumālie Māʻoniʻoni, he efiafi ni mau fiemaʻu vivili ʻa e ʻAfiona ke folofola mai ʻi ho tamaioʻeiki. Folofola mai ʻi hono leʻo, folofola mai ʻi he fakakaukau. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope he houa ko eni, mau lotu pē ke tongia honau ngaahi loto, ke nau tali moʻoni hoʻo folofola. Pea mau kumuni ia ko ʻemau mataʻikoloa fononga ʻi he pilikimi ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Tāpuaki mai ā Sihova ʻemau feohi he efiafi ko eni. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou. Fakaʻā homau mata ke mau ʻā ʻo ʻilo ʻoku tau feohi pea mo ho Laumālie. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kaveinga e fakakaukau ʻoku fokotuʻu ke fai ki ai ha talanoa ʻi he efiafi ni ʻoku pehē ni: Hoʻo ʻamanaki lelei ke ʻi he ʻOtua. Te u toe fakalea atu, ko hoʻo ʻamanaki lelei ke ʻi he ʻOtua. ʻE lava pē ke u pehē ko hoʻo ʻamanaki ke ʻi he ʻOtua. Ka ʻoku ou loto au ke fakakakato ko hoʻo ʻamanaki lelei ke ʻi he ʻOtua. Pea mahalo pē ʻoku ke fakakaukau he efiafi ni pe ko fē feituʻu ʻoku ke meʻa mai mei ai ʻo pehē, Faifekau, ko e hā ʻoku ke talanoa ʻamanaki lelei ai? He ko e moʻoni ʻo e lotu, ko e moʻoni ʻo e moʻui ko eni, kapau ʻe mole ʻetau ʻamanaki, kapau ʻe lusa ʻetau ʻamanaki, kapau ʻe siva ʻetau ʻamanaki, ko e koto taʻeʻaonga pē ʻa ʻetau fai ʻa e lotu. Ka ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi pe ʻe tatau ai pē pe ʻe kulukia fēfē ʻetau moʻui he moʻui ko eni, ʻoku totonu ke hiki pe fokotuʻu ʻetau ʻamanaki lelei ʻo fokotuʻu maʻu pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ku kamata ʻaki ʻe au hono lau atu, meʻa pango pē ʻoku nau tolu ko ē naʻe toki hū mai, naʻa ku kamata hono lau atu e Saame 42. Ka te u tokanga mavahe ki he veesi 5, pea mo e veesi 11. Ko e Saame 42 ko e Saame mālie moʻoni moʻoni. Ko e Saame eni ia ʻo e fefaʻuhi fakaekita. Ko e Saame eni ia ʻo e talanoa pē ia pea mo hoto kita ko ē ʻo ʻOta. Mahalo pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku fakakaukau ko e talanoa e Saame 42. Kiate au ko e talanoa e Saame 42, ʻoku talanoa hangatonu pē kiate au. Kapau te u fehuʻi kiate koe, ʻoku ke faʻa talatalanoa pē koe tokotaha? Ko e hā hoʻo fakakaukau he taimi ʻoku ke talatalanoa tokotaha ai pē koe? Mahalo pē taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ko e tokotaha ko ē ʻoku talatalanoa tokotaha pē. Ngali ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko heʻene fakakaukau. Ngali ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki heʻene fakakaukau, ʻoku talatalanoa ai pē ia. Tau faʻa fakatokangaʻi foki e niʻihi ʻoku nau lue pē nautolu he hala, ʻoku nau pōpōtalanoa pē nautolu mo nautolu. Pe ʻoku nau tangutu he kā. ʻOku ou faʻa fakatokangaʻi au he taimi lahi ʻoku ou faʻa pehē. Ko e taimi ʻoku ou teuteu ai haku faʻahinga polokalama, pea kapau te u fiemaʻu ke u maʻu e polokalama ko ia ʻi hono hokohoko, ʻoku ou talanoaʻi pē ʻe au ia kia au. Taimi lelei taha ʻoku ou talanoa ai kia au, taimi ʻoku ou fakaʻuli mamaʻo ai. Pea kapau te u fie mohea he taimi ʻoku ou fakaʻuli ai, te u malanga pē au, te u talanoa pē au kia au tokotaha pē. Te u talanoa pē mo hoku ʻatamai pē ʻoʻoku. ʻOsi hanga he kau saikolosia ʻo fakamoʻoniʻi, ko e lahi ange ko ē hoʻo talanoa ko ē kia koe ʻi he fakakaukau, ko e fakatupunga manatu fuoloa ange ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke ʻamanaki ko ē ke ke tokanga ko ē ki ai. ʻA ia ko e talanoa ko ē mo e kita, ko ha meʻa ko ē ko ha palopalema ia. He ko e fakakaukau mahino ʻoku ʻomai ko ē he Saame he houa ni. ʻI he Saame 42, ko e Saame ʻo e fefaʻuhi pea mo e kita. Ka ʻoku ou loto ke ʻave fakakaukau he taimi ni ki ha tuʻunga, ki ha tokotaha pe ko ha fāmili ʻoku nau fuʻu ongoʻi mafasia fau. Kapau kuo fuoloa hoʻo fakakaukau, naʻa ku vahevahe he efiafi Tokonaki he fakaʻosi Sāpate pea naʻe ʻi ai haku tuofefine, naʻe tohi mai kiate au he ʻosi ʻeku vahevahe ʻo talamai, Faifekau, ʻoku ou fefaʻuhi mo e palopalema ʻo e mamahi he taʻe fie māvae mo ʻeku tamai he ngaahi taimi eni ia kuo fuoloa. Ka ʻoku ou fakamālō atu he vahevahe mo e fakalototoʻa naʻa ke fai. Pea ko e ʻamanaki ia ʻoku talanoa he efiafi ni. Naʻa toe ʻi ai mo ha taha ʻoku ʻi he vaka tatau mo au mo hoku fāmili. Ka ʻoku ou hanga ʻo feingaʻi ke poleʻi kitautolu ke fokotuʻu ʻetau ʻamanaki lelei ʻi he ʻOtua. Naʻa ku ʻosi akoʻi au he uike ono, ʻoku ʻi fē ʻOtua he taimi ʻo e faingataʻa. Pea kuo ʻosi hanga ʻe au ʻo laveʻi kuo ʻosi mahino ia kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tukuange kitautolu ia ʻe he ʻEiki. Ko e talanoa te u fai he houa ni, ko e talanoa fakamālohisino ʻatamai eni ia. Ke malava e pelikani ʻo manatuʻi, lolotonga ʻene fepaki mo e poʻuli lōlō ʻo e moʻui ko eni, ʻoku totonu ke ngaue hoku ʻatamai, ke u ʻilo ko hoku fakamoʻui ʻoku haʻu mei he ʻEiki. Pea fakafoki leva ʻeku ʻamanaki lelei ke fokotuʻu ia ʻi hoku ʻEiki. Fanongo ki he talanoa ʻoku fai he pēteliake pea mo ia. Koeʻuhi naʻe ʻosi lau ʻe au e Saame, ʻoku ou loto pē ke taki ʻo tokanga he taimi ni ki he veesi 5. Fanongo mai ki heʻene talatalanoa pē kiate ia. Fakaʻofa, fakaloloma. Ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo? Ko e te sio ko ē ki he foʻi faʻunga sētesi ko eni ko e fehuʻi. Pea ko e fehuʻi pē eni ia kiate au. Pea kapau te u fokotuʻu ʻa hoku hingoa ke kamata ʻaki e fehuʻi ʻoku pehē ni, Pelikani, ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo? Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi nāunau ia ʻo e mapelu. ʻOku ʻi ai e ngaahi nāunau ʻo e ʻuhinga ʻoku tau mapelu ai. ʻUluaki, he taimi ʻe niʻihi ʻoku tau mā. Mahalo pē naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe fehālaaki. Pea ʻoku makatuʻunga ai, ko e mapelu ko e ʻikai ke malava ke te sio, ʻikai ke malava ke te fehangahangai. Pea mahalo pē naʻe ʻi ai ha faʻahinga meʻa he taʻau fononga, naʻe taʻemalava ke te fehangahangai mo ia, pea ʻoku fai ai e mapelu. Ka ke fanongo ki he lau ʻa e pēteliake. ʻUluaki, ko e hā ʻoku ke mapelu ai ki lalo? Pea ko e tuʻunga ʻoku fakaloloma ai ko ē fakakaukau ko ē ʻo e mapelu ko eni ʻoku tala mai, ʻe hoku laumālie. ʻOku ʻikai ngata pē heʻene hanga fakatokangaʻi mai ʻa hoku fisikale, ka ʻoku ne toe hanga ʻo ueʻi pe laveʻi ʻa e fakafōtunga ʻa hoku laumālie. Ko e hā kuo ke mapelu ai ki lalo, ʻe hoku laumālie? Fanongo ki he hoko atu. Pea ko e hā kuo ke maveuveu ai ʻi loto ʻiate au? Talanoa mālie naʻe fai ʻe he ʻipiseli naʻa ku lave ki ai he taha e ngaahi polokalama kuo ʻosi, ki he fakakaukau ko ē ʻo e tokotaha ko ē ʻoku fetaulaki pea mo e faingataʻa, pea hiki hake ʻene faʻa kātaki, ʻo lahi hake ʻa ʻene ʻilo, pea fokotuʻu maʻu ai ʻene ʻamanaki lelei. Pea tala mai leva, ko hono fakafoki ko ē tautolu ki heʻetau tuʻunga tatau pea mo e ʻuluaki fānau, ʻoku fakafoki tautolu ki he moʻui ʻoku haohaoa. Ka ko e moʻui ʻoku haohaoa, tala mai he ʻipiseli ʻa Paula, ko e moʻui ʻoku māʻopoʻopo, pe ko ha fakakaukau ʻoku māʻopoʻopo. Ko eni ʻoku tau foki mai ki he tohi Saame. Tala mai he ngaahi Saame he houa ni. Pea ko e hā kuo ke maveuveu ai ʻi loto? ʻIkai ke u ʻilo pau au pe ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai e tangata tohi Saame he tuʻunga ko eni. Ka ʻoku fakamahino mai pē he ngaahi talanoa ʻo e Saame, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku kulukia ai ʻa ʻene moʻui. Ka ʻoku ʻikai ko hono fisikale pē, ʻoku kāsia ai pea mo hono laumālie. ʻOku meaʻi ʻe he tokolahi, ko e taimi ko ē ʻoku fai tuʻutuʻuni ai e mate ha fāmili, ko e taimi faingataʻa moʻoni. Mate ʻofa ʻoku ngaahi tuofāfine iiki. Sio hifo ki heʻenau ngaahi tohi he Facebook ʻa, ʻikai te u ʻilo pe lava ʻafē ke u tukuange koe ʻa ʻemau tamai ʻofa. Ko e taha e ʻuhinga ʻoku ou fakakaukau ke u talatalanoa ai he ʻamanaki lelei he efiafi ni. Tauange pē naʻa maʻu faingamālie ai hoku fāmili, pea nau fanongo ki he tala moʻoni ʻoku fai he folofola, ki he tuʻunga faingataʻa ʻoku tau fefaʻuhi pea mo ia. Ko e pēteliake eni mo e tuʻunga ʻo ʻene moʻui. Pea kuo ne fakatauhoa ʻa ʻene moʻui ʻa e faingataʻa ʻoku fekuki pea mo ia, ʻuluaki ʻoku mapelu. ʻAlu punou. Ua, ʻoku maveuveu hono laumālie. ʻI loto ʻiate ia ʻoku maveuveu. Ko hono fakalea ko e taha ʻoku ʻikai ke māʻopoʻopo e fakakaukau. Feleleʻaki e fakakaukau he ngaahi tuʻunga. Koeʻuhi ko e māvae. Pea hangehangē ʻoku lusa ai ʻa e moʻui ia he taumuʻa ʻo e fononga ko ia. Ka ko e konga hoko ko ē veesi he veesi 5 ʻoku pehē, ke ke ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. Ke hangē ko ʻeku sio mo ʻeku fakakaukau ko ē ki he talanoa ʻa e pēteliake, kapau ʻoku mapelu ʻa hoʻo moʻui, kapau ʻoku maveuveu ho loto, ʻoua te ke fuʻu hohaʻa koe ki ai, he ko e taʻaki kahaʻu fononga pē ia ʻo e faingataʻa. Ka tau ka fetaulaki mo e faingataʻa, ʻe mapelu e moʻui, ʻe maveuveu e loto, ka ko eni. Meʻa eni ʻoku fiemaʻu mai ke fakamanatuʻi kiate kitautolu. Meʻa eni ʻoku fiemaʻu mai ke fakamanatuʻi. ʻOua te ke tokanga koe ki ai, he ko e konga pē ia ʻo e fononga. He ʻoku ʻikai ke faingofua, ʻio ʻoku faingataʻa. ʻOua naʻa tala mai ʻe ha taha kiate au ʻoku faingofua e mate ʻa hono haofaʻanga. ʻOua. ʻOua te ke tala mai ʻoku faingofua. ʻOua naʻa tala mai ha taha ʻoku melie. ʻOua. ʻOku mamahi, ʻoku faingataʻa. Pea ko e ʻuhinga ʻoku laulausiva ai e pēteliake ki he mapelu ʻa hono ʻulu, maveuveu ʻa hono loto. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke nofo ai e moʻui he foʻi taimi faingataʻa ko ia. Hiki. Pea ko e hiki ko ē ʻoku kole ko ē ki ai e pēteliake he houa ni, ko e fokotuʻu ʻa hoʻo ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e konga kehekehe ʻe tolu e ʻamanaki te u talanoa ki ai he pō ni, kapau ʻe fakangofua au heʻetau taimi. ʻUluaki, ko e ʻamanaki lelei ko e ʻunaloto ki ha meʻa lelei ʻe hoko ʻi he kahaʻu. ʻUnaloto ki ha meʻa lelei ʻe hoko ʻi he kahaʻu. Ko hono ua, ko e ʻamanaki lelei ko e meʻa lelei ko ē te ke aʻusia. Ko e ʻamanaki lelei ia. Pea ko hono tolu, ko e ʻamanaki lelei, ko e ʻamanaki, ko e ʻuhinga ia ʻoku te aʻusia ai ʻa e lelei ko ē ʻo e kahaʻu. ʻA ia ʻoku fiemaʻu e foʻi ʻamanaki ia ke hoko ia ko e foʻi faʻunga, ke ne hanga ʻo ueʻi koe, ke ke vekeveke fononga ai, ke ke aʻusia ʻa e melie ko ē ʻo e kahaʻu. Kapau ʻoku ke ʻi hena hoʻo folofola ofi pē ʻia koe, te u toki foki mai ki he veesi 11 ko ē ʻo e Saame 42. Ka ʻoku ou loto ke ke haʻu mo au ki he tohi ʻa Hepelū vahe 6, veesi 9 ki he 12. Hepelū vahe 6, veesi 9 ki he 12. ʻOku pehē ni hono lau. Hikiʻi ho ʻamanaki ʻo fokotuʻu ia ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke ʻoua te ke tokanga koe ki he faingataʻa. ʻIkai ke ʻuhinga eni ia ke ke nonoaʻia pē koe, te ke fuohaʻa koe ki he poʻuli lōlō ko ē ʻoku mou fehangahangai mo, ʻikai. He ʻikai ke tau kalo pe te tau hao tautolu mei ai. Ka ʻoku fiemaʻu mai he folofola ia ʻo e pō ni, ko e lolotonga ko ē ʻetau fetaulaki ko ē mo e faingataʻa. Lolotonga ko ē kuo kūmoa ʻe he faingataʻa, he poʻuli lōlō hoʻo moʻui, manatuʻi eni. ʻE hili ange poʻuli lōlō ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei, fokotuʻu ai ʻa hoʻo ʻamanaki ʻia Sīsū Kalaisi. Veesi 9. Vahe 6 tohi ʻa Hepelū mo e veesi 9. Ka ko kimoutolu ʻe kāinga, neongo ʻoku peheni ʻa ʻemau lea, ka ʻoku mau ʻamanaki ki he ngaahi meʻa lelei lahi ʻiate kimoutolu, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoa mo e fakamoʻui. ʻOku ou loto pē ke u kiʻi vahevahe nounou pē he fakakaukau ko eni. ʻOku hiki he ʻaposetolo he ʻipiseli, ko e faingataʻa ko e konga pē ia e moʻui. Ko e mate, ko e konga pē ia ʻo e moʻui. Pea kuo pau ke tau fetaulaki tautolu ia mo e ngaahi faingataʻa ko ia. Pea heʻikai fakahalaki he ʻa taha ia ʻetau tangi. Heʻikai ke fakahalaki ha taha ia ʻetau mamahi. Heʻikai fakahalaki ha taha ia ʻetau laulausiva. Ko e konga ia ʻo e mamahi. Ka ko eni kāinga, manatuʻi eni, kapau ko e konga pē ia ʻo e moʻui, ʻoua naʻa nofo he tuʻunga ko ia ʻo laulau taʻu pe laulau senituli. Fanongo ki he veesi 10. He ʻoku ʻikai taʻeangatonu ʻa e ʻOtua ke ne fakangaloʻi hoʻomou ngāue, mo Fakangaloʻi hoʻomou ngāue mo e feinga ʻofa, ʻa ia kuo mou fakahā ki hono huafa ʻi hoʻomou tauhiʻi ʻa e kāinga māʻoniʻoni mo hoʻomou ngāue. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻoku lau mālie, tala mai, ʻoku ʻikai ke taʻeangatonu e ʻOtua ke ne manatuʻi ko hai kitautolu. ʻE manatuʻi koe ʻe he ʻEiki. ʻOku angatonu e ʻOtua ke ne manatuʻi kitautolu. Foki pē ki he Saame, haʻu muʻa ki he Saame, haʻu muʻa ki he Saame, fanongo ki he Saame. Ko e hā kuo ke mapelu ai ki lalo? Ko e hā ʻoku moveuveu ai ʻa ho laumālie ʻi loto? Fokotuʻu hoʻo ʻamanaki lelei ʻi he ʻOtua. Ko e ngaahi taʻanga mālie eni ia. He ko e ngaahi fakakaukau ʻoku fufū, ʻoku fufū lolotonga, ko e fufū pehē ni. Lolotonga hono taʻomia e moʻui he poʻuli lōlō ʻo e faingataʻa. ʻOku ʻasi siʻisiʻi mai e kiʻi maama ʻo e ʻamanaki lelei. Hingaki hake ho mata, pea ke fokotuʻu ia he kiʻi maama ko ia. He ʻikai fuoloa kuo tolona atu e poʻuli lōlō pe ko e loa, kae hā ngingila mai ʻa e maama ʻa ho fakanonga. Veesi 11. Pea ko homou loto, ke takitaha fakahā ʻe kimoutolu ʻa e faʻa fakakukafi, ko ia ki he ʻilo pau ʻo e ʻamanaki lelei ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻE houʻeiki pea mo hotau kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga mai ʻa ʻetau ʻamanaki lelei ʻatautolu ia, ko ʻene hili pē ki ai pea ʻe pehē ai pē fononga, ʻikai. ʻOku ʻuhinga mai e fakakaukau ʻoku ʻomai he ʻipiseli, tala mai. Pea ko homau loto ke takitaha fakahā ʻe kimoutolu ʻa e faʻa fakakukafi. Ko e fakakukafi ko e kātaki. Ko e fakakukafi ko e fakamātoato. Ka ʻoku mou ʻilo fakakukafi, ʻoku ʻi ai pē faingamālie ia ki he fehālaaki. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e fehālaaki ia ke liʻaki. Foki. Ka ke ongoʻi pē kuo fuʻu lahi hoʻo mamahi, kātaki. Manatuʻi ʻa hoʻo ʻamanaki lelei. Ko e veesi 12 ʻoku ou mālieʻia lahi ai, veesi 12. ʻOku pehē ni. Ke ʻoua naʻa mou fakapikopiko, kae faʻifaʻitaki kiate kinautolu kuo nau lavaʻi ʻi he tui mo e faʻa kātaki ʻa e ngaahi talaʻofa. Talaange ki he tokotaha ko ena mo kau fanongo, mo kaungā fanongo. ʻOua, ʻoua ʻe faʻa fakapikopiko. ʻOua ʻe faʻa fakapikopiko. Kae faʻifaʻitaki kiate kinautolu ʻoku nau lavaʻi ʻi he tui. Fāmili ko ē ko hotau fāmili pē kuo hoko ai mate. Fāmili ko hotau fāmili pē ʻoku poʻuli he taimi ni. Lele atu ki faʻitoka, efiafi kotoa pē. Fakaʻofoʻofa ʻete vakai kuo fonu ʻa faʻitoka he kakai ko e manatu ki honau ngaahi ʻofaʻanga. ʻIkai ke nau foʻi he toutou ʻaʻahi. ʻIkai ke nau fakapikopiko he toutou ō sio ko ē ki faʻitoka. Ka ʻoku mahuʻinga ange eni ke ke manatuʻi, fakatātā ʻaki pē au. Ngaahi momeniti fakaʻosi ko ē, pea ui ai ʻe he ʻEiki ʻa ʻeku Tamai. Ko hono ngaahi talanoa, ko e talanoa fungani moʻoni, heʻikai te u fakangaloki. Pea ʻoku ou loto ke u fakatātā ki ai. Talamai ʻe he fineʻeiki kiate au, ʻa ko ʻenau hiva, naʻa nau hiva he Sāpate ko ē, pea Hiki e tangataʻeiki he mōnite. Pea ko e hiva naʻe ako ko e Saame 23, faʻu pē fineʻeiki pea fakafasi. Pea ʻi he konga fakaʻosi ko e Saame 23 ʻoku pehē, pea te u nofo he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Pea ko e toutou fehuʻi atu ia e fineʻeiki ki he tangataʻeiki heʻene fakaʻosi ko ē ʻene moʻui he pongipongi Mōnite. ʻA e fale ʻo Sihova. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻoku laumālie. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou loto ke u manatuʻi. Ko e meʻa ia ʻoku ou loto ke u manatuʻi. Ke u manatuʻi ʻa e meʻa naʻe fakakukafi ai ʻeku tamai. ʻI he fakaʻosiʻosi ʻa ʻene moʻui. Kapau ʻoku fanongo mai hoku fāmili he efiafi ni, fokotuʻu ʻa ʻetau ʻamanaki lelei ʻi he ʻOtua. ʻOua te fokotuʻu ia heʻete ngāue. ʻOua fokotuʻu he silini. ʻOua fokotuʻu ia he tokua ʻoku tau maʻumaʻuluta, ʻikai. Fokotuʻu ia ʻi he ʻOtua. Pea tau manatuʻi, tau manatuʻi ʻa e ʻosikiavelenga ʻo e moʻui ʻo kinautolu ʻoku totonu ke tau faʻifaʻitaki ki ai. Ke fokotuʻu, ke ne langaʻi ai e fokotuʻu ʻa ʻetau ʻamanaki lelei. Haʻu pē pea mo au. Hepelū vahe 10 pea mo e veesi 22. Tau mei ʻosi. Hepelū 10, veesi 22 ki he 25. ʻOku pehē ni ʻa hono hiki. Ke tau ʻunuʻunu atu ʻi he loto moʻoni mo e ʻamanaki mālohi ʻo e tui. Kuo luluku hotau loto mei he ʻatamai kovi, pea fakamaʻa mo hotau sino ʻaki ʻa e vai maʻa. Talamai ke tau ʻunu fēfē? ʻUnuʻunu atu ʻi he loto moʻoni mo e ʻamanaki mālohi. ʻUnu ke lahi, ʻunu ke ofi, ʻunu ke faʻaki ki he ʻamanaki lelei. Ko e meʻa ʻoku mālie, taimi ʻoku ke ʻunu ai ko ofi, talamai, kuo ne hanga ʻe ia ʻo luluku hotau loto mei he ʻatamai kovi. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke luluku hotau ʻatamai, ʻuhi ko hotau ʻatamai, ʻio, hotau ʻatamai, ʻunu ke ofi ki he ʻamanaki lelei. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, ʻoku ne toe hanga ʻe ia ʻo fakamaʻa hotau sino ʻaki ʻa e vai ʻoku maʻa. Veesi 23. Ke tau puke maʻu ʻa e fakahā ʻo ʻetau tui ʻo taʻengāueue. He ʻoku moʻoni ia kuo ne fakaʻilo. Puke maʻu. Puke maʻu ʻa hoʻo tui, hoʻo tui ʻo taʻengaungaue. He kuo ʻosi fakahā mai ʻe he ʻEiki ia ʻa e founga ko ē ke tau maʻu ai ʻamanaki lelei. Veesi 24. Pea tau fetokangaʻaki ke fefakaʻaiʻaiʻaki ʻa kitautolu ki he ʻofa mo e ngaahi ngāue lelei. Fāmili, kau fanongo. Ngaahi meʻa lelei eni ke tau fetokangaʻaki. Ko e taimi ko ē ʻoku fokotuʻu ai ʻetau tokanga ki he ʻamanaki lelei, tau fetokangaʻaki he ngaahi meʻa ko eni. Fefakaʻaiʻaiʻaki ʻa kitautolu he ngaahi ngāue lelei. Fefakaʻaiʻaiʻaki ʻa kitautolu ki he ʻofa. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻe fiemaʻu vivili ai ʻetau feʻofaʻaki, ka ko e taimi ni. Ko e taimi eni ke tau fefakaʻaiʻaiʻaki ʻaki ʻa e ʻofa ko ia, koeʻuhi ko e ʻamanaki lelei. Veesi 25, tau mei ʻosi moʻoni eni. Ke ʻoua naʻa siʻaki ʻe kitautolu ʻetau faʻa fakataha, ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻe he niʻihi. Kae feakonakiʻaki ʻa kimoutolu pea ʻāsili ai, ko hoʻomou ʻilo ʻoku ofi mai ʻa e ʻaho. ʻA ia ʻoku pehē pē ʻoua ʻe faʻa liʻaki ʻetau faʻa fakataha pehē ʻe faʻahinga niʻihi. ʻOku ʻikai foki ke faʻa lotu ia he taimi ni. ʻIo, moʻoni ʻoku ʻikai ke faʻa lotu he taimi ni. Ka ʻoku lahi ange lotu ia he taimi ni. He taimi ko ē ʻoku tau ō ai ki falelotu. ʻOku tau lotu he efiafi kotoa pē. Pea ʻoku ou ʻiloʻi lelei pē ʻe au e maʻulotu mo e kau liʻaki lotu. Fakatātā pē ko hoku siasi, ʻa e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi. Mau ʻosi ʻova mautolu he 300 tupu lahi, ʻa e kāinga lotu. Ko e taimi ni, sio ko ʻetau houalotu Pulelulu eni. Ko e taimi ni, vakai atu ki he kau sio lotu, toko 56 pē. Tala mai, ko e fokotuʻu ko ē ʻetau ʻamanaki lelei, ʻoku fokotuʻu pē ʻetau ʻamanaki lelei. ʻOku fokotuʻu te tau fefakaʻaiʻaiʻaki ʻi he ʻofa, ʻikai ke ngata ʻetau fakaʻaiʻai ʻi he ʻofa, ʻi he ngāue lelei, pea ʻoua ʻe siʻaki. ʻOua ʻe siʻaki ʻetau faʻa fakataha. Ko ʻetau fakataha eni. He ko ʻeku talanoa atu ko eni he taimi ni, ko ʻeku talanoa pē ʻoku kāinga lotu he ʻilo pau. ʻOsi ʻilo pē ʻoku ʻi ai pē mātuʻa ʻoku kāinga lotu he taimi ni. Mahalo ʻoku fakamoʻui pē mahalo ʻa e telefoni ia ki he malanga ʻo tuku he tafaʻaki ka nau vaʻinga pulu teipolo pē nautolu. Pe ko e faʻahinga ʻoku ʻi ki tahi. Tala mai ʻoua, ʻoua ʻe siʻaki ʻetau faʻa fakataha, he ʻe fakafoki ai kitautolu ki he meʻa ko ē te tau manatuʻi, koeʻuhi ko ʻetau ʻamanaki lelei. Ko au tohi mai, ʻo toe tohi mai, tala mai ke liʻaki ʻetau ngaahi fakataha. ʻĒmeni. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ia ʻoku tala mai, ʻoku tala mai ko ē he akonaki. Tala mai, sio ko e tama pēteliake. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fefaʻuhi ai mo e faingataʻa, meʻa eni, ʻoua ʻe liʻaki ʻetau fakataha. Ko e taimi ko ē liʻaki ʻetau fakataha, ʻoku kāsia ai pē hoʻo moʻui ʻa koe he fakafoʻituitui. Kiʻi hū mai. Kiʻi hafe houa pē he efiafi. Fai ʻe Samisoni Lolo efiafi Mōnite, Faifekau Sione Kakala efiafi Tūsite, ko au e ʻaho ni, Samuela pongipongi, Sione Kakala mo Keli. Kiʻi hafe houa pē, hū mai. Ko e ngaahi meʻa eni ʻe tokoni kia tautolu ke fakafoki ʻetau ʻamanaki mei he ʻāʻāvea ko ē he ngaahi meʻa ko ē ʻoku mamahi. ʻĒmeni? ʻAi ʻēmeni ke fefeka foki. ʻAi ke fefeka lahi ʻaupito, ʻaupito. Veesi hono ua fakaʻosi. Loma, vahe 4, veesi 18 mo e veesi 22. Loma vahe 4, veesi 18. ʻOku pehē ni. Pea naʻa ne ʻamanaki, ka kuo ʻikai hano tuʻunga ʻo ʻene ʻamanaki. Pea tui, ke ne hoko ko e tamai ʻo e ngaahi kakai lahi, ʻo fakatatau mo ia naʻe lea ʻaki, ʻe pehē pē ho hako. Pea heʻikai vaivai ia ʻi he tui, naʻe ʻikai te ne tokanga ki hono sino ʻoʻona kuo mate. He kuo 100 nai ʻa e taʻu ʻo ʻene motuʻa, pe ko e mate ʻa e mānava ʻo Sela. Naʻe ʻikai lotolotoua ia ʻi he taʻetui ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua, ka naʻe mālohi ia ʻi he tui, ʻo ne fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua, ʻo ne mātuʻaki ʻilo ʻi loto, ko e meʻa kuo ne talaʻofa ai ʻe mafai foki ʻe ia ke ne fakamoʻoni. Houʻeiki fanongo ʻi he pō ni. Ko ʻetau ʻamanaki lelei, tui ki he meʻa ʻoku tuku ki ai ʻa hoʻo ʻamanaki. ʻOua ʻe talanoaʻi pē hoʻo tui ki he meʻa ʻoku tuku ki ai hoʻo ʻamanaki, kae fai pē meʻa kehe ia. Kapau ʻoku talanoaʻi e meʻa ʻoku ke ʻamanaki ki ai, pea ke tui, pea ko e tui ko ē ki ai, ʻe fakahā ia heʻetau tokanga ʻi he fefakaʻaiʻaiʻaki ki he ʻofa pea mo e ngāue lelei. Veesi fakaʻosi ʻaupito, ʻaupito eni ʻo e pō ni, toe ʻetau miniti ʻe 1 pea hoko e 7 pea ʻosi ʻetau taimi. Loma vahe 15, pea mo e veesi 13, ko e fakaʻosi ia. Pea ko eni, ʻofa ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻo e ʻamanaki lelei, ʻaki ʻa e fiefia mo e melino ʻi he tui, koeʻuhi ke mou mohu ʻamanaki lelei ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni? Ko e lotu ia ʻo e pō ko eni, ke fakafonu kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻOtua ʻo e ʻamanaki lelei. ʻAki ʻa ʻene ʻamanaki lelei. Veesi 11 ko ē ʻo Saame, ko e repeat pē ia e veesi 5. Ko e hā ʻoku ke mapelu ai? Ko e hā ʻoku maveuveu ai ho loto? Fakafoki ʻa hoʻo ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. Pea ko e pole ia ʻo e pō ni. Fakafoki muʻa ʻa ʻetau ʻamanaki lelei, he ʻoku ʻo e ʻOtua ia ʻi he fonongaʻanga ko eni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo faitāpuekina kitautolu. pea mo e fakakaukau ʻoku tau vahevahe ʻi he pō ni. Taimi angamaheni eni ki heʻetau prayer pen, pea ʻoku fakaafeʻi atu, tau talanoa ki he ʻEiki ʻi he lotu, ke ne hanga ʻo tokonia kitautolu ʻi he taimi faingataʻa pehē ni. Pea fokotuʻu maʻu ʻa ʻene ʻamanaki lelei ʻi hotau loto. Feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, ʻoatu e kiʻi miniti ko eni, ke fai ha lotu, pea ke manatua ʻa e fuʻu taimi faingataʻa. Pea ka hili ia, te u toki fakaʻosi atu ʻa ʻetau pōpoaki ko ē ʻi he pō ni, ʻaki haʻatau lotu tuku. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa ʻi he ʻAfiona. ʻIkai ke fie tūkua ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō ʻi he folofola kuo ke fai ʻaki homau akonekina ʻi he pō ko eni. Mau lotu pē ia ke kei fai mei langi na homau talatalaifale, mo toutou fakamanatua pē kimautolu ke fakafoki ʻemau ʻamanaki ki he ʻAfiona. He ko ia pē ʻa e nonga, ko ia pē ʻa e fiemālie. Mau lotu atu koeʻuhi ko e ngaahi kaveinga kuo mau faʻa moifua ki he ʻōlita feilaulau. Pā ia pea hoko ko e konga ʻinisenisi namu kakala. Pea tali ʻe he ʻAfiona ʻemau ngaahi hū. ʻEiki, tokanga ki siʻa fāmili ʻoku nau feohi pea mo ha faingataʻa. Kei fotu pē ho Sikaina ʻo fai ho fakanonga mo fakafiemālie. Fāmili ʻoku moʻua honau sino he ngaahi fokoutua ʻoku takai he fonua, fai mei langi na e mana fakaofo hono fakamoʻui. Fakamolemoleʻi ʻe he ʻAfiona ʻa ʻemau ngaahi tōnounou. ʻE ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Pea ke malama mai nāunau ʻo e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻoatu kiate koe ʻene nonga. Fakakoloa koe ʻaki ʻene fiemālie. Pea nofo ʻi loto ʻiate koe ʻa ʻene melino. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, feohi mo kimautolu ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafofonga atu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e polokalama Malanga Pulelulu ʻo e uike ni. Kiʻi fakamanatu nounou atu pē ʻetau ngaahi polokalama hokohoko atu, tau kei lele pē ʻetau ngaahi polokalama lotu ʻi he neti. Efiafi ʻapongipongi ʻe ʻoatu ʻe Samuela, efiafi Falaite, Sione Kakala pea mo Kelipepa. ʻAho Sāpate, foki ʻetau pēnolo ki heʻetau lēsoni, mo ʻetau malanga Sāpate. Fai ai pē mo ʻetau fakaʻosi Sāpate, ʻaho Sāpate. Fakatokangaʻi ʻe hokohoko pehē pē ʻetau ngaahi houa lotu, kae ʻoua leva kuo tuʻutuʻuni mai mei heʻetau konifelenisi, ke fakangofua, ke tau foki ki hotau ngaahi faiʻanga lotu ʻapisiasi, pea ʻe toki tuku leva ʻa ʻetau ngaahi polokalama ko eni. Ko hono fakakātoa, fakamālō lahi atu kia kimoutolu he tuku taimi. Lotu pē ia ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, ʻi he vahevahe, pea mo e taimi, ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Mou poʻuli ā, ʻofa atu kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō ʻaupito, ʻumeʻa.